الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، ونصلي ونسلم على من بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. حمد سنا اشترى يا ربي سر نعمة إسلامي، سر نعمة إيماني يا ربي، حتى رحت في جاني هذا هيا سر بهورية بي، سر إسلامي بي يا رب، تمشاش نك يا رب، يا ربي تمج رحمة خو محجوبنك يا رب العالمين. وصيتها تقوى خد تعالى النفس خدكم قال إبراء الودكم خدا عز وجل بيجي ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. إنسان يقول خدا هر وقتي سر قلبي بيبه خدي تعالى البالاوي به بزانا أو محجوب نابه دهر طنقاية خدي تعالى ويدري فرج جيرا بكي خدي تعالى رازيبونا أخوة لحزرة أبو بكر وعمر وعثمان بكي تمام صحابية بيخنبر ايجو مزجينيا جنة جوارهاتي خدي تعالى عز وجل ملبي واناك محجوبنك إن شاء الله. قال إبراهيم عزيز خدي تعالى قرآن كريم بيجي ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا. خدي تعالى مخاطبتي في خنبري خدك مخاطبتي أمتا ويجدك شكو حضرتي محمد تمثيل أمتا خدك بيجي أي حبيبي من شعفي خو نبرد الدنيا. قال لي مسلمانا إنسان مؤمن ت مالي خدي تعالى دابيدا وك قناعتي تنيا إنسان بدانا خدي راضي به أو دمنهورية أو حسكرنا الدنيا مال دقلبي تنبي خدي تعالى وقت إسلام ريكرج مقاصد إسلامي قناعة قناعة إنسان رهبي. بالله عليكم حقي خدي وديتي إنسانك حرام خوار تير خواريا وديتي إنسانك عرضي براي خواريا تير خواريا وديتي إنسانك فايز كرت تير خواريا وديتي إنسانك دست دريج تير خواريا. يعني لك إنسان قناعة بيرهبي. حكيمي كري حزام قلت هاتم جنب بيخنبر عليه الصلاة والسلام قم يا رسول الله هناك مال بدم قدامن وجردوا هات من يا رسول الله مال بدم قم مال دم وجراسيا قوس شوم يا رسول الله مال بدم قم مال دمن ودستي مقرت بنر بيخنبر رسولي أدبي تربية شاور يا باش ري صحابي هذا ويا حكيم بن حزام وإن المال حلو النظر أف مالي هان وكميفشينا وكسكا وشيرينا إنسان من أخذه بسخاوة بارك الله فيه. إنسان مال بخوازي بقناعته جبي حاجته خوزاروكي خوا خدي تعالى يبارلكي ويباركتي لبكي. ومن أخذه بإشراف إنسان مال شعبي خبرداي أف مالي هابر جبي بيتير بخوي بيخمر بيجي عليه الصلاة والسلام بيخذ تعالى بركة ناخدة. إمام مسلم إيش حديث عمرو بن العاص وفي قلت عليه الصلاة والسلام قد أفلح من رزق كفافا وقنعه الله بما قال. قد أفلح بيجي أو تنك هاركر أو أهل جنتي إيجو بدانا خدي تعالى راضية برزقي خو راضية وقانعها. إمام أحمد نسائي أبو هريرة قلت يا أم الباب يخمر عليه الصلاة والسلام ونشتيبون ورابو قلت من يأخذ مني هذه الكلمات فيعمل بهن كيف شيرتها هانش دبن بقري وبي عمل بك يان يأخذهن ويعلم من يعمل بهن يان ذا كلمة في عمل نكجيش يكير بيجي أو في عمل بك قم فداك أبي وأمي يا رسول الله أوادي وبابي من قربانة تبن كابدة من وفي خنبر قلت يا أبو هريرة بنرش نشيرتي في خنبر الدين نصيحة ويا أبو هريرة قوش كيفا في خنبر من كراسي خو بكر جبي بركات عيتك في كراسي مدى سبحان الله قو ارضى بما قسم الله لك تكن أغنى الناس قو ترازي بدانا خدي تيج عالم قشا زنجين تربا بنارد زنجيبون نب مالي براها بلا مالي قارون اتبي وقتی گو تنکاری کفچیک برنج بخوی تنکاری تاطلیک بخوی تنکاری تشتکی بخوی تختار بی بخوی نخو اف مال شی قدا خودی بی مالی کبه اشوما تعزیه که. Beriya du sal em hatin cem camêrekî malê wî pir e. Me xwarin xwar got ax xweziya min bi dilê we min gepek ji wî nanî bixwarana. Qirêfa tu kurkî nakî heqî sê milyar lê got tu jî bixwe got dixtora gotiye bi kêr nayê. Min got qeda Xwedê bi vî malî kevê. Ev malê got însan lizeta xwe jî nebîne. Eva ya yekemîn. A di duwa pêxember got çi? Nesîhet li Ebû Hureyra dike. Got Wettaqîl meharîme tekun e'beden nas. Hafza xwe ji heram bike. Nezra heram, gotina heram, malê heram, guhdariya heram, meşa heram, dana heram, standina heram, tu dîndar î. Nesîhet xilas ne xilas. Çar nesîhet hedîsekê gotiye. Got Ve ehsin îlâ carîke tekun mu'mîna. Ji cîranê xwe re baş be, tu îmana te dirust be. Çi însanê bînê ji cîranê xwe re ne baş e îmana wî kêm e. Cîrantî jî me negot xutbekê de me got ne cîranê sê heta bi 40 mal were, 40 mal were, 40 were, 40 çel çel mal cîranê te ne. Yanî gund temam cîran in. Mesela me ne cîran e. Şîreta çara Pêxember got çi aleyhissalatu vesselam got ahibbe linnasi ma tuhibbuhu li nefsik tekun muslima. Ew tiştê tu ji xwe re dixwazê ji malê xwe re dixwazê ereba te hebê xaniyê te hebê bê mala te heme ji alemê re bixwaze bê xwezî malê vî jî hevana hem xwezî ereba vî jî hevana aha îslam ev ha. Însan gereke ne tena xwe bê bencîl bê min çi ji alemê ye bila ez têr bim alemê di ku we derdikevê bi derdikevê. Hezretî Se'd ibn Ebî Weqas xalê pêxember a. Pêxember digot va xalê min e bila alem xalê xwe şanî min bidin. Xalê xalê pêxember binere çi dibêje radiyallahu anhu. Bê men arade bil ghina men arade al ghina fe aleyhi bil qana'a. Ê ku dixwaze zengî bile qani' bê. Bêje bo ê xwaze zengî bê bile bi rizqê xwe razî bê. Ve iyyake ve tama fe innehu feqrun hadir. Heya te ji feqîriyê hebê feqî heya te ji temayiyê hebê temayî feqîrî ya di nav çavê insana de. Ev me'na hedîsa Tirmuzî ku dibêje ji hedîsa Enes ku Pêxember gotiye aleyhisselatu vesselam gotiye Men ce'alel axirete hemmehu ce'alallahu ghinahu fî qelbihi Ê ku duşinca axireta xwe bike bi yaw bile malê min hebe ez ê pê xêra kim ez ê pê tiştê baş bikim ji bo axireta xwe bê Xwedê Teala wê zengînbûna wî têxê qelbî wî de we cema'a aleyhi şemluhu ma cema'a aleyhi şemluhu Bêje çi îşê dinyayê bike îşî lev tê subhanallah. Ya yek bêya ez çi dikim îşê min lev nayê. Ê çunku tu temayî bira çavê te li malê birê te ye û êdî ye û êdî ye îşê te rast narê. Ve ferreqe aleyhî şemluhu. Bêje însanê ku ji rizqê xwe nerazî bê pêxember bêje cealallahu feqrehu beyne eyneyhî. Bêje feqîriya wî perîşaniya wî di nav çavî wî de ye. Ve ferreqe aleyhî şemluhu. Ew ticaretê bikê bixesirê, ew dikanê vekê bixesirê, çunku demenhûr e ha, wek wehşa çavî. Ez dayîn bêjim yanî di vê daristana mezin de, vê ormana ha de şêr, şêr e heftakê bê nêçîr dimênê. Ev tevşan ha hesanî giya dixwe, kurmikê ha sêva dixwe. Riziq ne bi qewetê ye, riziq ne bi zorê ye, riziq qenaetê ye. Yekî hate cem Hezretî Mûsa, yekî tarimcî ye, min cotkar e, erd çênê. Got ez bînê, ez benî, ez erdê xwe çênim, mûsimê xwe dirakim, bala te lê bê. Ez erdê xwe dirakim, mûsimê xwe dirakim, ez dibêjim wê ev perê mûsimê min têra 12 meha bikin. Ez ê nihêrim got têra dim ha kir, ez dê min hêdî çawa kim heyran. Wê kî rizqê min şiyênê. Ez ketime taya xwe da û heys û beysa xwe da zarokê min êdî deh me hêdî çi xwin. Biner. Di meha rizqê min haya û deh me hêdî ez ketim mutala wê da. Got tu ji Xwedê Teala pirsê ka rizqê deh me hêdî kî şiyênê çawa bê. Ku Mûsa eleyhisselam wextê hilkişî çiyayê Tûrê munacata Xwedê Teala û peyivî got, Ya Rabbî ebdê te filan. Xwedê Teala got, Mesela wî ez zanim. Got, Bila herê mala cîranê xwe pîreke ye tama zarokê wê hene mêrê miriya. Bila herê wê dê cewaba xwe li bîne. Bila tiştekî destevala nerê. Got, Rabû camêr şîvek çêkir û bir. Evê got mutala dihim hat kê. Li derî de pîreka ca wan sêwleka derket. Got xakê ji te re vê xwarina ha zarokê te çiqa hene got heft zarokê min yetam hene. Belê. Rabû dayê got wela xwe zarokê min şîv xwarine û raketina. Ê got xem nake tişt nabe bê li sibê pê firavînê bixwin. Pîrekê lê nihêrt got tu bi aqilî an tu dînî. Tu dibê kefîl sibe zarokê min mêne sax. Heta sibihî tigrantiyê dê zarokê min e mirin. Heta sibî tixrantiya rihê xwe dê, heta sibî tixrantiya rihê min dê. Got na. Got xwelî ser rizqê siba bi sibe re tê. Rabû Xwedê Teala got ya Mûsa jê re bêje û ji ummetê re bêje bê çawa îbadeta siba ji te naxwazim, rizqê siba ji min nexwaza. Xwedê Teala negotiye mêja sibê ya siba bike. Ser te ne ferd e heta werê jî. Xwedê Teala nabê zikata xwe bide heta wextê werê. Xwedê Teala nabê heca xwe bike heta wextê werê. Xwedê Teala nabê rojiya Remezanê bigire heta wextê werê. Însan wextê Xwedê Teala Ezze we Cel îbadeta siba ji te naxwaze, rizqê siba mitala wê neka. Mitala rizqê siba neka. Hatimê Asam ji alima bû. Got ro nîne şeytan ji mir nabêje tê çi xweyê, tê çi li xwe kê, xaniyê te çi ya? Got ez jî cewabayê dim û serê min ser be'lîfê ya. Got ez dibêjim xwarina min mirin a û lîbasê min kefen a, xaniyê min qebr a. Got xwe ker dikê û direvê û baz dê. Ehlê Xwedê werê bûn. Zaten ev qetil û ev kuştin û ev talankirin û ev hesed sebebê wê temayî ye. Temaya dinyayê malê dinyayê ye. Xwedê Teala Ezze we Cel rizqê te we bişînê û gotiye fîs semai rizqukum we ma tu'edûn. Şafî Xwedê rehma xwe lê kê yek hate balê şîkayeta Xwedê Teala kir got wellahî rizqê min teng e û zarokê min pir in. Şafî got here ya bo here malê. Çi zarokê te rizqê wî ne li Xwedê ji min re bîne. Wî got haşa rizqê gişa li Xwedê. Ê got wextê rizqê wa li Xwedê ye. Çima tu mital dikî? Çima tu pirsê? Çima tu xwe tirsênî? Roja Xwedê Teala însan daye însan timaye. Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam eger di newal tijî zêr bin zaroyê Adem bêxwezî yeke dî hebana çunku ji kulmek ax pê ve devî nadagirê. Seyda kebû Hevalkî me ya Xwedê Teala emrî dirêj kî ehlê Xwedê ya, seyîd e û ehlê Xwedê ya. Beriya sê sala got min xewnek dît ewî. Got min ji lawikî wî Uzirlî ya, yekî dî jî rebeno îmam Fexrî ya, Fexrî îmam a û di qîzî wî na. Got ji xwe re dibêjî ez nizam ev zarok kî wa xwedî kê û rizqê wa çawa bê. Got li hebikî min derdê xwe ji pîreka xwe re got. Lê guhdar bike. Got Xwedê wekîla min ji kesî re negotî. Got tobe jî. Digot telîfonê û digiriya. A biriya di sala. Û hemdullah Xwedê Teala durmayî xweş kir piştî vê hadîseha. Got xew da em serê xwe danî mêja sibehê. Got min dî yek hate xewna min. Got dirêj û ciyê wî spî. Got rab ser xwe mela filan kes. Navê min jî got. Got navê got. Got got xêr e. Got tu min nas nakî got na. Got ez Hezretê Cibraîl Emîn im. Got Xwedê got Cibraîl got ez laşê min nizam çi min hat. Got ana Xwedê Teala bi te re peyivê. Ya star. Yek Xwedê Teala bi yekî re peyivê. Ku bî dengek hat ji ezmana, ku ya ebdê min mela navî nebêjin. Ku tu ji xwe fedî nakî, tu şîkayeta min cem pîreka xwe dikî. Ma ne eyb e ji te re. Tu dibêjî kî rizqê min şiyênê, kî zarokê min xwedî kî. Ma ez ne xwedayê te me. Wextê tu zikê ca xwe de kî rizqê te şiyand? Wextê ca te tu şîr ser ziha bû kî rizqê te şiyand? Ya ebdê min ne eyb e şîkayeta min be pîreka xwe dikî. Kum got ya Rabbî tewbe tu vê carê tu min efû ke min tewbe. Kum tewbe kir heta îro. Got Xwedê Teala rizqê min çiyêne. Got ez bê xanî bûm got yek hat sibha wê rojê. Got Seyîda min got çi ya? Got emrê te çiqas? Got 80. Got va bodrûmeke min haya di binê xaniyê min de ya bê tapo ya. Ji wecihê Xwedê Teala min da to zarokê te. Ez ji kêfa nizam çawa kim. Hev me'na we men yetteqîllahe yec'al lehu mexreca. Ê ku heya wî ji Xwedê Teala hebe, heya wî ji Xwedê Xwedê Teala jê hebe. Yek hate cem cem Hezretê Zennûn el-Misrî alim bû. Got Seyda zarokê min pir in û ez feqîr im û rizqê min îşê min rast narê. Vî însanê got kar û ez ê gotinekê ji te re bêjim. Got çi ye? Got hel yecrî fil kewnî ma la yurîduhu Allah. Got tiştek bê hemdê Xwedê Teala li erdê dibe? Got na haşa. Got hel yunqasu min rizqike şey'un qed ketebehu'llah, Rizqê Xwedê Teala nîvisan bi hin karin qut bikin kismîş bikin got haşa wellah. Got hin karin ecela te kêm bikin got haşa wellah. Ê wextê dizanî haşa wellah çima tu ditirsî? Got Xwedê xêra te mezin kir te dilê min rehet kir. Ev Zennûn el-Misrî xwediyê gotina bêjê Thelathun min a'lamî alamatil yeqîn Sê tişt in delîlên behweriya te heye. Ev ba te hebin tu misilmanekî durist hevalê te tune ye. Çi ye? El-rucû ilallah fî kullî şey. Siqintîk, nesaxî, nexweşî, bela hat, cilka Xwedê no destê xwe hilda. Bê ya Reb. Kesekî min ji tu ne ji te pê ve ya Reb. Xwe bielmîne vê ya Rabbî ez ebdê te zelîl im. Ma Pêxember aleyhi salatu weselam wextê ku kafira eziyet gihanê Pêxember got çi? Allahumma ileyke eşku da'fî we qillete hîletî we hewanî alen nas. Got ya Rabbî ez feqîriya xwe ji te re dibêjim. Ya Rabbî bêxwediyetiya xwe ji te re dibêjim. Ya Rabbî ez ebdê te Muhemmedê zeîf im ya Rabbî. Kesekî min tune ji te pê ve ya Rabbî. Eger xezeba te li Muhemmed tune ya Rabbî razî me. Ya Rabbî tu li pişta min besî min e. A ev e Xwedê vegera. Eva yek, El-rucu' ilallah fi kulli şey wel-isti'anetu billahi fi kulli hal. Te çi kir? Bila heya te ji Xwedî Teala hebe. Tewekkula te ser Xwedî Teala bê. Ewil deriyê Xwedî Teala xe. Berî te deriyê filan û elan xî, ewil deriyê Xwedî Teala xe. Te xwest îşekê bikî li deriyê Xwedî Teala bixwe. Ya Rabbî eger ev îşê ha xêr tê heya ji min re xweş bike. Eger xêr tê tune ya Rabbî tu neke qismetê min. Berî ku terê deriyê filan û elan û. Xwedî Teala Ezze we Cel me bixê ji wan însana ku qenaet û îman bawa peyde dibe. Xwedî Teala Ezze we Cel me şaş neke înşeallah. Xwedî Teala îmana me durust bike heta cumûeke dî pirsgirêke dî ez xwe we emanetê xwe dadikim ku emanet li balê we.